Then arrival iti hospital ni Rizal Mayor Joel Roma kalpasan iti panangpaltog do iti sanpay nagbiga suspek iti panagkampanya na iti laing rabi iti Rizal Cagayan. Namuan nga alas 9 iti rabi manarimaan iti campaign rally iti barang iti mayor nga sumeten iti panangpaltog do iti suspek iti mismo nga barangay Iloro Sur iti iliti Rizal. Nairaman pa nga napaltukaltukan ti duwang close insecurity na nga dagito ket pimusay ba itarayda iti hospital. Iti agdama ket binilinan iti regional director iti Proto detoy kamkaming iti pulisya iti naging investigasyon iti nga napasamak kuna ni Police Brigadier General Antonio Marialag Jr. kundi naranda iti napasamak pa nakapaltog iti mayor bayit iti campaign sorti na ibilang rabi iti nadakamat ang lugar. Naman iti panagsigusok iti IFA News nga datin nga da iti kaso nga sangsangwen iti nadakamat tang mayor iti pa 2018 edisyon na pala ang kita Vice Mayor iti nadakamat ang ili ni Mayor Roma kita natiliw iti Quezon City gapu iti kaso ng murder pangpalang iti panakapapatay iti sanggunyan na panlungsod iti nadakamat nga lugar ni sanggunyan bayan member Alfredo Alvarez iti 2018. Iti agdama kitan iti pulisya no da pakinigan ti dati akasunan iti panapapatay na bayit iti kampanya na iti lang rabi iti Rizal Cagayan. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN.